Yn enw yw Aled Evans, wy'n gweithio i S4C fel swyddog cyfryngau cymdeithasol o fewn chwaraeon. O ddydd i ddydd yn swydd, wy'n gweithio o fewn cyfryngau cymdeithasol. Mae'r maes gyda S4C yn mynd yn fwy ac yn fwy yn ystod y cyfnod diwetha. Felly ni'n rhoi lot o pethau fel clipiau, o ceisiadau, goliau, cyfweliadau ac ati o eitemau chwaraeon. A hefyd erbyn hyn, ni'n dangos lot o chwaraeon byw ar ein tudalennau fel Facebook a YouTube. Felly ni'n ffrydio lot o chwaraeon ar ein platfformau gwahanol ar y cyfryngau cymdeithasol. Felly mae yna elfennau gwahanol i'r rôl. Yn hoff beth i am y swydd yw'r ffaith bod ni'n gallu gweithio o fewn y maes chwaraeon. Lot o ddiddordeb gyda fi yn chwaraeon, enwedig mewn pêl-drod a rygbi ac ati. A un peth wedyn ers i fi ddechrau yn y swydd yw bod fi'n gallu datblygu hyd yn oed mwy o wybodaeth a ddealltwriaeth o chwaraeon eraill o gwmpas Cymru, oherwydd mae S4C yn sicrhau bod yna ystod eang o chwaraeon gyda ni ar y teledu erbyn hyn, nid jyst ar y teledu, ar ein platfformau y cyfryngau ac ati hefyd. Felly, nid jyst i fi wedi dod a'n ddiddordeb a'n wybodaeth i'r swydd, fi wedi gallu dysgu lot hefyd yn y swydd ers i fi ddechrau. Felly, un peth sy'n dda am cwmni fel S4C yw mae yna nifer fawr o wahanol adrannau o fewn y cwmni. Fi'n bersonol yn amlwg yn gweithio yn y tîm cyfryngau cymdeithasol, ond mae yna dîm cyfathrebu, mae yna dîm marchnata, mae yna dîm cyllid, a nifer fawr o wahanol adrannau eraill hefyd. Felly mae yna nifer fawr o gyfleoedd gwahanol o fewn y cwmni. Fi wastad wedi bod yn rhywun sy'n yn hapus i aros gytre a aros yn eitha lleol. Fi sy'n yn Coleg y Drindod yn lleol fan hyn, felly o'n i ddim wedi trefeilio'n bell iawn i fynd i'r coleg. A wedyn o ran yn bersonol hefyd, wedi cael yng nghodi a'n magu ar ffarm deuluol. Felly y ffaith bod fi'n gweithio yn lleol i'r ffarm, yn meddwl bod fi'n gallu mynd nôl i helpu nawr ac yn y man ac ati hefyd. Felly, mae yna elfennau jyst personol sydd jyst yn helpu bod gweithio yn lleol yn helpu. Nes i ddewis y swydd yma fel gyrfa, mae'n faes sy'n mynd yn fwy ac yn fwy. Felly, efallai 5 mlynedd, 10 mlynedd yn ôl, bydde ddim falle y tîm cyfryngau cymdeithasol wedi bod o fewn unrhyw fudiadau, busnesau neu cwmni fel S4C. Ond yn amlwg fel mae'r byd wedi newid yn ystod y blynyddoedd diwetha, mae'n faes sydd wedi mynd yn fwy, mae'n faes sy'n datblygu ar rad, fi'n credu sy'n gymaint yn gynt na beth oedd pawb yn ei feddwl ac yn ei ddisgwyl. Felly mae rai fi wedi, falle pan o'n i'n edrych 10 mlynedd yn ôl ar beth bydde ngyrfa i, o'n i ddim yn sylweddoli falle ta rhywbeth yn cyfryngau cymdeithasol fydden ni yn gweithio arno. Ond jyst, wrth weithio yn swydd yn flaenorol ble o'n i gyda menter iaith, nath y gwaith jyst datblygu a gweld bod yna budd enfawr i'r maes cyfryngau cymdeithasol o ran hyrwyddo'r iaith Gymraeg a hyrwyddo'r nifer fawr o wahanol bethau hefyd ar y cyfryngau. Felly mae jyst rhywbeth sydd wedi datblygu dros amser i fod yn onest. Oedd ddim yn rhywbeth falle o'n i'n edrych arno 5 mlynedd yn ôl neu 10 mlynedd yn ôl, fel o'n i'n meddwl bydde'n mynd i fod yn yrfa, mae jyst yn rhywbeth sydd wedi datblygu dros amser. Ystod eang o bobl wy'n cwrdda yn ddyddiol a'r talentau gwahanol sydd gyda'r bobl o fewn y gwaith. Fel ni'n gweud, oherwydd bod yna nifer fawr o adrannau gwahanol a nifer fawr o bobl yn gweithio yn y maes, mae yna nifer fawr o sgiliau a talentau gwahanol. Felly un o'r pethau sy'n dda yw mod i'n gallu dysgu, cyfathrebu gyda nhw, a wedyn gwella'n hunan yn ystod y cyfnod, jyst wrth cyfathrebu, siarad. Mae'r maes technegol, fi'n credu, i ni gyd fel sy'n dysgu gyda'n gilydd, fi'n credu yn ystod y blynyddoedd diwetha hefyd.
wedi dysgu siwr gymaint am wahanol bethau yn dechnegol, a mae e'n faes sy'n jyst yn symud mlaen mor gyflym ar hyn o bryd. Felly, dyna beth sy'n dda o ran gweithio yn y gweithle. Os mae yna potensial mawr i ddatblygu gyrfa o fewn y cwmni, wy'n lwcus o ran y tîm wy'n gweithio arno a'n reolwr llinell. Mae e wystod yn annog ac yn arwyddo mynd ar cyrsiau hyfforddiant. Mae e'n edrych ei hunan ar gyfer cyrsiau hyfforddiant i ni fel tîm. Felly mae hwnna'n rhywbeth dwi'n lwcus ohono o ran y tîm dwi'n gweithio arno, bod yna reolwr llinell sy'n wystod yn eisiau gwthio'r tîm, gwthio'r unigolion o fewn y tîm i sicrhau bod ni'n datblygu, bod ni'n gwella'n broffesiynol a bod ni fel tîm wedyn yn gwella ac yn datblygu hefyd. Wel, o ran y rôl dwi'n gweithio ar hyn o bryd, wy'n gallu gweld ymroddiad S4C fel cwmni mewn i gymaint o wahanol chwaraeon ar hyn o bryd. Fel ni'n gweud, mae pawb yn cymryd yn ganiataol bod ni'n dangos rygbi, pêl-drod ac ati. Ond yn ystod y flwyddyn diwethaf, mae wedi bod yn agoriad llygad yn y 6 mis dwi wedi bod yn gweithio i'r cwmni o ran faint mwy o chwaraeon a cyfleoedd mae S4C yn rhoi hefyd. Felly ni'n dangos gemau fel gemau ryngwladol menywod, cwpan y byd fydd yn dod lan, pêl-rwyd a hoci wedi bod gyda ni yn ffrydiau ar Facebook a YouTube, rallio, mae yna ffigurau gwych gyda ni'n gwylio'r rallio gyda ni. Mae'r campau jyst yn mynd yn fwy ac yn fwy. Wnaethon ni ddangos uchafbwyntiau gemau'r gymanwlad, a mae tro cynta nôl yn yr haf ac ati. Felly mae'r ystod eang o gyfleoedd sy'n cael ei ddangos gyda'r cwmni yn wych. Beth fydden ni'n gweud fel tip i rywun yw os nag yn siŵr beth maen nhw eisiau wneud, yw i just fynd mas na a trial gwahanol bethau. Does neb yn gwybod beth sy'n mynd i fod yn berffaith neu beth sy'n mynd i fod yn iawn i nhw nes bod nhw'n trial nes bod nhw'n mynd mas ac ymgeisio. A gall hwnna fod yn gweithio fel rôl apprenticeshiaeth neu bach o waith voluntary ac ati. Just mynd mas na, dod i nabod pobl, dod i weld beth mae'r meysydd gweithio fel, ac yna ar ôl cael blas, penderfynu wedyn efe hwnna sy'n iawn i nhw. A os tawe, gret, os na, falle trial rhywbeth arall. I fod yn onest, dwi ddim wedi meddwl mor bell mlaen a hynny yn bersonol. Dwi ddim wedi edrych mlaen mor bell i weld os uchelgais gyda fi. Un o'r resymau byddai, fi dal yn teimlo'n weddol newydd yn y rôl dwi yno. So fi wedi bod yma nawr ers byti ryw 6 mis. So dal yn teimlo yn newydd, dal falle yn ffindo'n rhad i raddau. Felly yn bersonol, byddwn ni'n gweud bod uchelgais gyda fi ar hyn o bryd. Ond just parhau i weithio, parhau i wella yn ddyddiol a gobeithio wedyn, just datblygu wrth bod yr amser yn mynd yn ei flaen. Sicrhau bod chi'n rhoi popeth mewn iddo fe a gweithio'n galed. Does dim byd sy'n werth yn dod heb gwaith caled. Felly, just gweithio'n galed, gwrando ar y bobl profiadol, gwrando ar y bobl sy'n yn y meysydd, gwrando ar y bobl sydd wedi bod yn llwyddiannus yn y maes maen nhw yno. Hyd yn oed os nag yw'r maes i nhw yn hir dymor, os mae'r mentality'n iawn o barod i weithio, barod i wrando ac i ddysgu, fi'n siŵr bydd y person yn iawn. Odi, mae'r iaith Gymraeg wedi bod yn enfawr i fi'n broffesiynol wrth i fi edrych am waith pan nes i adael y brifysgol ac ati. Felly nes i weithio am 6 mlynedd gyda y fenter iaith lleol, yr ardal ble o'n i'n dod o. Felly unwaith nes i weithio fyna, parhau ddatblygu yn broffesiynol, gweithio'n galed ac yna wedi gallu datblygu a symud mlaen i cwmni fel S4C. Felly mae'r iaith Gymraeg wedi bod yn enfawr.
i gysylltu gyda pobl o fewn y sector, i gyfathrebu gyda nhw, i ddysgu wrthyn nhw, i weithio'n galed. Does dim unrhyw beth yn dod heb sicrhau bod chi'n ymroi mewn i'r gwaith ac i'r swydd. A just gwrando a dysgu wrth pobl sy'n yn y maes. Yn enwedig pobl sydd wedi bod yn llwyddiannus neu pobl sy'n brofiadol yn y maes. Achos maen nhw'n pobl sydd, pwy bynnag maes i chi'n mynd mewn i, mae'r pobl sy'n brofiadol yn llwyddiannus, nhw yw'r bobl sydd wedi gwneud y pethau iawn yn ystod i gyrfa nhw yn y maes. Felly dysgu a gwrando a parhau i weithio'n galed. Y rhan cyntaf yn amlwg oedd y ffurflen a'r llythyr. Yn amlwg yn y llythyr, gwerthu eich hunain mor dda chi'n gallu, sicrhau bod chi'n mynd trwyddo beth yw'r spec y swydd, a sicrhau bod chi i raddau yn gallu tico'r bocsys na o fewn y llythyr, felly dangos i'r pwy bynnag i chi yn ymgeisio am swyddi bod chi wedi wneud y gwaith yna, neu bod chi wedi gallu wneud y gwaith i safon neu ac ati. A wedyn, hyd yn oed os oes rhywbeth yn y spec le i chi ddim falle wedi gallu cwblhau neu ddim wedi wneud eto, jyst dangos bod chi falle yn broffesiynol, yn barod i ddysgu, barod i weithio a barod i ddatblygu. A wedyn yn amlwg y rhan nesaf o'r broses oedd y cyfweliad. Felly y rhan o'r cyfweliad ges i un cwestiwn i baratoi o flaen llaw. Felly o'n nhw'n rhoi hwnna i fi ryw 2 ddiwrnod cyn y cyfweliad. Paratoi, jyst cyflwyniad byr oedd ryw 5 munud i fod yn onest. A wedyn cyfweliad, a oedd na brawf iaith hefyd oedd rhaid wneud o flaen llaw. Ond dyna beth oedd y broses o ran cael swydd yn hyn. Wel, yn bersonol, yn amlwg mae e'n lleol i fi, felly jyst dim rhaid i fi i drefeili lot i'r gwaith. Ond fi'n credu mae Sir Gar, mae yna nifer fawr o siaradwyr Cymraeg gyda ni yn Sir Gar, felly mae'r iaith Gymraeg yn bwysig iawn i bobl Sir Gar. Felly, mae'n wych bod adeilad a bod yna lleoliad fel hyn gyda ni, jyst tu fas y dre.